bismillahi irrahmani irrahim allahu muhammadun aslamtu lillahi wajhi binnabi sanadi abdan qadiman bila waqfin wala fanadi lillahi kulli ma almaahi bi jumlatihi salla alayhi bihim turan bila adadi lahu xitaabi wa xaaji kulluha xudiyat bisaadati ahla badrin mudhiril madadi hablil muna binnabi wal ali wal xunafa wa kun bihim liya waasimni min alfanadi mallikni al yawma bil muxtaari ya samadi ya mughniyan rafian yughni bila amadi xibaa ahadin karimin rafiin samadin yughni bila amadin yughni bila kamadi mallikni al yawma bil ali al kirami ma'an sirran yusaqiru li man jaara za damadi mallikni al yawma bil ashaabi matlabati waj'al bihim fawqa yammin dhakhirin samadi du'aa'i al yawma ya rabbi stajib abadan yallahu ya barru ya wahhabu ya samadi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.